Damaikan hati, sejukkan jiwa. 107,7 FM Radio Suara Nabawi Pasuruan. صلاة الجماعة حث عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأمر بها، بل وزاد قال صلوات الله وسلامه عليه: لقد هممت برجل يؤم بالناس وأذهب إلى بيوت قوم يتخلفون عن الجمعة والجماعة فأحرق عليهم بيوتهم وما استوجبوا ذلك إلا لأنهم تركوا أمر مهم في الدين. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul jamaah, salat yang dilaksanakan dengan berjamaah, tafdulu, mengungguli, salat al-fadhi, salat sendiri, bi 27 darajah, dengan 27 derajat. Hadis ini menerangkan betapa pentingnya itu salat berjamaah. Bahkan dalam satu hadis pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku ingin memerintahkan seseorang untuk menggantiku mengimami salat. Maka aku keluar dengan beberapa pemuda dengan membawa kayu-kayu bakar. Aku cari rumah orang-orang yang enggak melaksanakan Jum'ah dan berjamaah, aku bakar rumah mereka bersama mereka di dalamnya. Ini semuanya adalah karena salat berjamaah ini adalah sangat penting dalam urusan agama dan iman kita. Karena itu Nabi SAW benar-benar kecewa kalau melihat umatnya tidak melaksanakan salat berjamaah. Wa fi riwayah salat الجماعة تفضل صلاة الفذ ب25 درجة. قال العلماء أن محمول هذه الرواية أنه في الصلاة السرية، ورواية 27 في الصلاة الجهرية لما فيها من السنن الزائدة ما لا توجد في الصلاة السرية. Dalam riwayat yang lain, salat berjamaah itu mengungguli salat sendiri dengan 25 derajat. Tadi 27 derajat, ada 25 derajat. Ulama menyatakan 20 derajat itu kalau salat yang dikeraskan bacaannya, maghrib, isya, subuh, jum'ah. Kalau 25 derajat salat yang tidak dikeraskan bacaannya. Kenapa? Karena tentu sholat yang dikeraskan bacaannya tadi itu diunggulkan daripada sholat yang tidak dikeraskan bacaannya. Ada keunggulan yang lebih ada di situ. Di antaranya bacaannya dikeraskan dan bisa didengarkan oleh yang lainnya. Nah, karena itu derajatnya lebih meningkat daripada sholat yang tidak dikeraskan bacaannya. ووردت هناك أحاديث صحيحة أن الصلاة في الفلاة ب50 صلاة، وفي رواية ب50 درجة. قال العلماء محله إذا صلى في جماعة في فلاة فإنه له ذلك الفضل، لأنه ورد عن النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه: من صلى في فلاة وأقام إقامة الصلاة وصلى في فلاة صلى خلفه ملكان، فإذا أذن وأقام
صلى خلفه ما لا يحصى من جنود الله، وفي رواية مثل الجبال من الملائكة. بعضهم حمله ولو منفردا، بعض العلماء قالوا ولو منفردا، فلهذا فضله عن في ثلاث في فلاة فضله من صلى في فلاة وأقام إقامته للصلاة صلى خلفه ملكان، فإذا أذن وأقام صلى خلفه من جنود الله ما لا يحصى، وفي رواية صلى خلفه من الملائكة أمثال الجبال. فهذه فضيلة في صلاة في فلاة، قال العلماء أنها محمولة إذا كان في جماعة وفي فلاة، وكذلك الفضل إذا لم يجد جماعة وكان في فلاة فله ذلك الفضل عند بعض العلماء. Dikatakan ada riwayat hadis sahih, siapa orang yang sholat fi falatin di lapangan, maka dia mendapatkan 50 derajat. Dalam riwayat yang lain, siapa orang yang sholat di lapangan kemudian diawali dengan qomat, maka sholat bersama dia 2 malaikat. Kalau dia adzan dan qomat, maka sholat di belakangnya malaikat bagaikan gunung banyaknya. Ulama sebagian menyatakan itu kalau melaksanakan sholat berjamaah ada di lapangan. Di sini adalah pentingnya untuk menjaga sholat, jangan nanti karena ada di lapangan kemudian nggak sholat, apalagi untuk urusan sepak bola. Sholat tetap sholat dan berjamaah tetap dilaksanakan, diawali dengan adzan dan qomat biar diadi dengan para malaikat. Begitu seharusnya yang harus dilakukan. فلهذا كان بعضهم إذا كان يمشي وأرادوا الصلاة وقف السيارة في أثناء الفلاة وصلى حتى يحوز تلك الفضيلة 50 الصلاة أو 50 الدرجة كما ورد في الرواية الصحيحة عنه صلوات الله وسلامه عليه. Karena itu sebagian mereka orang-orang yang soleh ketika naik kendaraan kemudian sampai ada di tengah jalan, dia berhenti, dia melaksanakan sholat ada di jalan. Dia berhenti di situ, dia melaksanakan sholat ada di jalan untuk mendapatkan pahala 50 derajat tadi itu. Tidak mau disia-siakan dia tadi itu. Dia berhenti untuk melaksanakan sholat bersama-sama dengan berjamaah tentunya. Wal jamaah aqallaha imamun wa ma'mum. Hadhihi aqall al jamaah. Amma aqall al jam' 3, lakin aqall al jamaah 2 imam wa ma'mum lahu hadhi, wa kullama kathara al jam' kullama kathara al thawab. Salah khalf jam'an akbar أفضل من صلاة خلف جمع قليل، إلا إذا كان يذهب إلى الجماعة الكبيرة فليتعطل مسجد بجانبه، فالجماعة القليلة في مسجده أفضل من الجماعة الكثيرة في الجامع أو في غيره وإن كثرت، لئلا يتعطل المسجد الذي بجواره. Salat berjamaah itu minimal imam dan makmum. Minimal imam dan makmum. Lain kalau jamak dalam bahasa Arab, jamak ada isim mufrad, ada mufrad, ada tathniyah, ada jamak. Kalau jamak 3. Tapi kalau sholat berjamaah imam dan makmum minimal. Makmum tambah banyak yang hadir berjamaah tambah gede pahalanya. Tambah gede pahalanya, kecuali kalau ada masjid, kalau dia nggak hadir bisa nggak ada berjamaah di situ. Kenapa? Yang sholat di situ cuma dia sama imamnya aja. Ini kalau nggak dihadiri sama dia, nggak ada berjamaah di situ. Berarti sholat di situ masjid tetangganya dia misalnya lebih afdal daripada ada di masjid yang banyak berjamaahnya. Tapi kalau memang enggak, ya cari yang paling banyak berjamaahnya. Itu adalah lebih afdal, pahalanya lebih gede. ولأهمية الجماعة النبي صلى الله عليه وسلم
لم يعذر فيها الصحابة حتى وهم في الجهاد في شدة الخوف، لم يعذرهم، فإنهم أمرهم بالصلاة في جماعة، وقد أقيمت الصلاة في جماعة بعسفان أو في ذات نخل، فلما صلى الصحابة خلف النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه قال المشركون لو هجمتم عليهم في تلك الساعة لأصبتم منهم مغنما، قالوا أنها ستأتي عليهم صلاة بعدها هي أحب إليهم من أموالهم، وهي الصلاة الوسطى صلاة العصر. فلما كان قبل صلاة العصر نزل سيدنا جبريل وأخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه بصلاة الخوف، ولها باب خاص في الفقه، فأرشده لصلاة الخوف. فلما رأى المشركون النبي صلوات الله وسلامه عليه أنه صلى بتلك الكيفية من صلاة الخوف، قال لعلهم هناك جاسوس بيننا يبلغه أخبارنا، وإنما هو وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى صلوات الله وسلامه عليه، فصلى صلاة شدة الخوف ولم يهجم عليهم العدو، حتى وإن اشتد الخوف فالتحم القتال كذلك يصلوا مهما أمكنهم ركبانا أو بالإيماء، وذلك في شدة الخوف لم يعذرهم في صلاة الجماعة. وجاء رجل أعمى إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني أعمى وبيني وبين المسجد واديا أتعذرني؟ عذره النبي صلى الله عليه وسلم، ثم لما ولى فقال له أتسمع النداء؟ قال نعم. قالوا لا أجد لك عذرا. وهو ذا العذر كله، واليوم يتوانى وقد سمع الأذان فيجيب المؤذن ويجلس في بيته. وحقيقة الإجابة إذا قال حي على الصلاة أن تقول مرحبا وتجيب، أما الإجابة القولية أن تقول مثل ما يقول المؤذن، والإجابة الفعلية أن تقول مرحبا وتلبي النداء إلى ذلك المكان الذي فيه الجماعة. Nabi SAW memperhatikan berjamaah ini saudara, sekalipun dalam urusan jihad, sekalipun dalam urusan perang saudara, tidak pernah meninggalkan berjamaah. Perang pun berjamaah masih Rasulullah SAW. Sehingga diriwayatkan pernah satu saat waktu itu mau lagi sholat berjamaah zuhur, orang kafir mau menyerang, kita serang aja dah tengah-tengah sholat, nggak taunya udah selesai sholatnya. Kata orang kafir, tunggu, bentar lagi ada satu sholat yang paling ia senangi, paling ia cintai lebih daripada urusan dunianya semuanya, yaitu sholatul wusta, sholat asar. Nah, ketika berjamaah melaksanakan sholat, kita serang aja dah dia. Maka turun malaikat Jibril membawa wahyu dari Allah untuk mengajarkan sholatul khauf, sholat waktu perang. Akhirnya mereka ketika akan menyerang terjadi sholatul khauf. Sholatul khauf itu boleh perang sambil bergerak banyak, sholat sambil bergerak banyak. Akhirnya mereka gagal, sampai di antara mereka curiga, ini jangan-jangan ada mata-mata di antara kita nih, kata orang kafir, yang bocor ke rencana kita ini. Padahal itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang dibawa oleh malaikat Jibril. Alhasil sampai dalam berkecamuknya peperangan pun dianjurkan sholat berjamaah saudara. Seorang sahabat yang buta, dia pernah datang kepada Rasul, ya Rasul, rumahku jauh dari masjid, aku nggak ada yang nuntun di masjid, sedangkan jarak rumahku ke masjid di Madinah ini banyak sumur, kemudian banyak juga tanah-tanah yang lobang, dan juga banyak binatang buas. Bolehkah aku sholat di rumah ya Rasul? Nabi menyatakan ya boleh. Ketika orang itu mau keluar ditanya, atas ma'un nida, dengar adzan enggak? Iya dengar ya Rasul. Fa'ajib, kalau begitu kamu harus menyambut adzan. Menjawab adzan itu saudara ada dua, ada gauliyah secara ucapan, kita baca, kita dengarkan adzan, kita ucapkan sebagaimana si muadzin, kemudian kita baca doa saat itu. Ada fi'liyah, hayya 'alas shalah, kamu sanggup bergegas berangkat, hayya 'alas shalah. Itu termasuk menyambut menjawab
Menjawab adzan. Karena itu dua-duanya dilaksanakan, dijawab dengan lisannya dan langsung bergegas dengan perbuatannya menyambut sholat berjamaah. ولأهمية الجماعة اختلف العلماء، منهم من قال هي شرط لصحة الصلاة، وقال بعضهم أنها فرض كفاية يجب على أهل كل بلد أن يقيموها بحيث يظهر الشعار في تلك البلد، فإذا تركها أهل البلد جميعا أثموا جميعا، فلهذا يكره ترك الجماعة إذا صلى منفردا، فيكره له ترك الجماعة. فصلاة الجماعة ب27 درجة أو ب25 درجة على الرواية الأخرى، هذا إذا كان لم يتلبس بمكروه من حيث الجماعة، فكل مكروه من حيث الجماعة أي لا يوجد إلا في الجماعة فذاك يسقط عنه تلك الفضيلة، فليحرص الإنسان أن يتلبس بشيء من ذلك. Berjamaah ini satu perintah yang sangat penting, saudara. Karena itu meninggalkan sholat berjamaah itu makruh hukumnya. Sebagian ulama menyatakan syarat sahnya seseorang harus melaksanakan sholat di lima waktu berjamaah, harus. Ada menyatakan itu adalah fardu kifayah, bihaitsu harus syiar. Satu daerah harus ada yang melaksanakan berjamaah, menampakkan diri. Kalau seluruh daerah nggak ada yang berjamaah, dosa semuanya itu. Sekalipun sholat semuanya sendiri-sendiri di rumahnya, harus ada yang berjamaah, ada di daerah tadi, di desa tadi itu. Karena itu jangan sampai tidak sholat berjamaah, saudara. Jangan sampai tidak melaksanakan berjamaah. Ulama menyatakan ada 27 derajat, 25 derajat sholat berjamaah tadi itu dalam riwayat tadi itu adalah satu janji yang sangat besar. Tapi ditingkatkan pahalanya dengan sekian derajat itu berjamaah semenjak tidak melaksanakan kemakruhan di dalam berjamaah. Ada kemakruhan yang di dalam berjamaah yang akan menghilangkan pahala berjamaah. Walaupun berjamaah tetap dapat pahala sholat sendiri, bukan pahala berjamaah. Lah kalau sudah demikian ya berarti tidak dianjurkan, tidak dimakruhkan untuk meninggalkan berjamaah. Karena itu harus hati-hati, belajar fikih, ya, belajar fikih untuk mengetahui itu semuanya. فإن تأخر عن الجماعة رجل فجاء وفاتته الجماعة كان السابقون من فاتته تكبيرة الإحرام يعزونه، ومن فاتته الجماعة يأتون بالجنازة إلى عند بيته ويقولون له ليس المصاب من فارق الأحباب ولكن المصاب من حرم الثواب. فاتته الجماعة فقام يصلي 27 صلاة مرة، فبعد أن صلى تعب وأخذته سنة من النوم، فرأى في المنام الملائكة تكتب الذين صلوا في تلك الصلاة جماعة، فرأى صحيفتهم فلم يرى اسمه، فقال قد صليت 27 مرة، فقال لكنك لم تحضر الجماعة فاسمك ليس موجود. فانظر إلى ذاك وقد صلى 27 مرة ولم يكن اسمه مكتوبا. نعم، إذا عذر في ذلك وتأخر لعذر كما في الحديث عنه صلوات الله وسلامه عليه، فتوضأ في بيته وأراد الجماعة وقد تأخر لعذر، فلما وصل إلى المسجد وجدهم قد أدوا الفريضة وصلوا، فإن ذاك كما في الحديث عنه صلوات الله وسلامه عليه يكتب له أجره كاملا، لأنه ما خرج إلا قاصدا لتلك الجماعة ولم يؤخره إلا العذر. Orang-orang dulu di dalam menjaga sholat berjamaah, saudara, kalau kehilangan fadilah takbiratul ihram dalam berjamaah,
orang tadi itu ditakziahi 3 hari. Kalau sudah dia kehilangan berjamaah, ninggalkan berjamaah, dibawakan jenazah dah, dibawakan keranda di rumahnya, sambil mereka menyatakan laisal musab man faragal ahbab wa innamal musab man hurimat thawab. Bukanlah orang yang mendapatkan musibah kalau berpisah daripada kekasihnya, tetapi orang yang mendapatkan musibah yaitu orang yang tidak mendapatkan pahala. Sengaja ditinggalkan. Ini musibah, ini kehilangan pahala besar, musibah. Rumahnya terbakar, musibah. Kehilangan sepeda motor, musibah. Apalagi kehilangan sholat berjamaah, masa nggak dikatakan musibah? Musibah dia, kasihan itu orang. Nah, karena itu penting untuk menjaga berjamaah, saudara. Kecuali orang yang sudah dia tadi itu misal sakit, ngurus misalnya, atau apa, dia wudu berangkat ke masjid, kemudian di masjid udah dilaksanakan sholat berjamaah, dia tetap mendapatkan pahala. Kenapa? Punya niat yang sudah kuat tadi itu. Ya memang sudah ada udzur dia, tapi itu pun jangan sholat sendiri, cari berjamaah, cari orang lain. Kalau perlu bayar orang lain untuk supaya dia sholat berjamaah. Jangan membiasakan sholat sendiri. ويحذر الإنسان بصلاة الجماعة أن يخرج إلى الجماعة لرياء أو سمعة، بل إذا صلى في جماعة يجعل مراده الله سبحانه وتعالى وفضل ربه سبحانه وتعالى. كان شخص من الصالحين مواظب على الجماعة كل الفرائض 30 سنة في الصف الأول، فجاء يوم من الأيام متأخرا فصلى متأخرا فرأى نفسه محرجا، فقال لعل صلاتي في 30 سنة كأن فيها دخل، فقام يقضي صلاة 30 سنة لأنه رأى الناس هل ينظرون عندما قام ينظرون إليه وأنه متأخر، وجعل نظرك لله. إن صليت في الصف الأول أو في الثاني أو في الأخير نظرك لله سبحانه وتعالى، لأنه هو المراد من العبادة الله رب الناس للناس. Dikatakan ada orang, dia tadi itu sholat berjamaah, kemudian satu saat dia ketinggalan berjamaah, diganti sholatnya 27 kali. Kemudian dia mimpi melihat malaikat tidak mencatat dia sholat dengan 27 derajat, tidak masuk golongan orang yang berjamaah. Kata dia, saya sudah sholat, saya ganti dengan 27 kali sholat, tetap tidak bisa mengungguli sholat berjamaah. Tetapi laksanakanlah sholat berjamaah tadi itu dengan dasar niat mengharap ridho Allah dan pahala dari Allah, ikhlas, bukan karena ingin dipuji sama orang atau diperhatikan sama orang. Percuma, saudara. Diceritakan ada seseorang, dia 30 tahun menjaga sholat berjamaah dan di shaf pertama. Satu saat dia terlambat sholatnya, mungkin ketiduran atau apa, akhirnya dia di shaf ketiga. Dia merasa orang-orang ini malu sama orang-orang. Aduh, orang-orang ngelihat aku semuanya kok di shaf ketiga sekarang. Setelah sholat dia berpikir, ya Allah, berarti selama 30 tahun aku ini cari perhatian orang dong. Digodoi semuanya sholat 30 tahun karena khawatir tidak diterima oleh Allah karena riaknya tadi itu. Artinya tetap kamu harus menjaga hati ya. Jangan kamu berjamaah kemudian lengah, hati kamu tadi itu akhirnya dengan riak, sia-sia nantinya, nggak dapat pahala, 0 besar nilainya nantinya. ومن الأشياء التي تفوت على الإنسان تلك الفضيلة 27 أو 25 على حسب الروايتين هو تقطع الصفوف وانفراده في الصف. فإن الانفراد في الصف لوحده إذا أتى وقد كمل الصف فيعمل صفا ثانيا ويصلي لوحده ذاك مكروه.
إن كان في صف الرجال. أما إن كانت امرأة فإنها تنفرد عن الصف ولا تكمل صف الرجال، لأن صف النساء بعد صف الرجال أولا، ثم الصبيان، ثم النساء، ولا يكمل صفوف الرجال. فإذا تقطعت الصفوف ولم تكمل فإن الصف الثاني لا يدرك فضيلة الجماعة. إذا شرعوا في الصف الثاني قبل أن يكمل الصف الأول فإن الصف الثاني لا يدرك تلك الفضيلة إلا بعد أن يكمل الصف الأول. فلهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من وصل صفا وصله الله. كذلك بعض الناس يرغبون في الميمنة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على عمارة يمين الإمام، وأن يمين الإمام أفضل من يسار الإمام. هذا محله إذا تساوى الميمنة والميسرة وقد أتى وقد استوت الصفوف، فالميمنة أفضل من الميسرة. فإن عمروا الميمنة وتركوا الميسرة مهملة فإنها تذهب تلك فضيلة الجماعة. وهذا معنى قول العلماء: كل مكروه من حيث الجماعة، أي مكروه لا يوجد إلا في الجماعة، فذلك المكروه إذا وجد ذهبت به فضيلة الجماعة. أما مكروه لا من حيث الجماعة بل من حيث الصلاة هي، فإنه لا يذهب فضيلة الجماعة. فكل إمام مؤتمن، فإذا لم يؤدي الصلاة بما أمر الله سبحانه وتعالى بأن قصر في السنن، أو كان جاهلا بالسنن وتقدم إماما، فذلك خائن، لأنه خان المأموم من خلفه. وإن زاد كان فتان، إذا زاد وقرأ من طوال المفصل، أو قرأ زاد في التسبيحات على الثلاث بغير رضا المأمومين، فذاك إمام فتان. كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه لسيدنا معاذ: جاء يشتكي برجل، وجاء الرجل يشتكي به عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله، إن معاذ يطول في الصلاة ويقرأ البقرة وآل عمران، فإن بقيت معه في الصلاة بقيت على رضض، على عجلة، لأن في عجلة من أمري وعلى شغل، وإن خرجت من الصلاة قالوا منافق، فما العمل؟ فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معاذ، أفتان أنت يا معاذ؟ إذا صليت فأرفق، فإن فيهم الحامل وفيهم المرضع وفيهم الشيخ وفيهم ذا الحاجة. فلهذا ينبغي. ولكن في هذا الزمان كثرت هذه الأئمة الفتانين حتى أنهم يريدون أن يظهروا أصواتهم، لا أن يظهروا قراءة القرآن، إنما يريدون إظهار أصواتهم فقط. وذاك من المراءة من سمع الله به وفضحه في الملأ الفضيحة العظمى على الأشهاد يوم القيامة، لأنه إنما أراد بقراءته تسميع الناس وإعلامهم بجمال صوته وحسن صوته. فإن لم يكن مخلصا فلا أجر لقراءته ولا أجر لتلاوته. كما كان بعضهم عندما رأى الناس يمرون تحت البيت رفع صوته بآية من القرآن من تلك السورة، فرأى في المنام أن الملائكة تكتب له الحسنات حق سورة إلا تلك الآية، لم يجد تحتها أجرا، فقال: لماذا لا أجر لي على هذه الآية وقد تلوتها؟ قالت له الملائكة: إنما رفعت صوتك ليسمعك من كان خارج المنزل وقد أخذت أجرك منهم. Termasuk perkara-perkara yang dimakruhkan dalam berjamaah min haitsul jamaah, dan itu menghilangkan pahala berjamaah, yaitu shaf tidak dipenuhi. Orang kalau buat shaf pertama belum penuh, membuat shaf lagi yang kedua ini nggak dapat pahala berjamaah sekalipun sholat berjamaah. Hati-hati. Polono dulu, kalau sudah lengkap shaf pertama baru buat shaf kedua. Karena itu Nabi SAW menyatakan man wasalaka wasalahullah. Siapa yang melengkapi shaf akan
disambung oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man wasalaka wa man qata'aka qata'ahu Allah. Siapa wa man wasalahu wasalahu Allah, siapa yang melengkapi menyambung shaf maka akan disambung urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati. Ini banyak ditinggalkan sama orang-orang ini. Termasuk di antara daripada menghilangkan pahala berjamaah, dan itu makruh min haitsul jamaah, yaitu berdiri sendiri. Shaf udah lengkap tapi di mukanya kemudian dia berdiri sendiri. Nggak bisa. Itu harus ada dua minimal. As-shaf itu harus ada dua. Kecuali kalau dia perempuan. Perempuan jangan melengkapi shaf. Ini shaf kedua masih belum kumpul, belum lengkap. Akhirnya perempuan yang dijajar, nggak bisa. As-shaf itu dibagi tiga. Shaf laki di muka, shaf anak-anak di tengah, shaf setelah shaf laki-laki, kemudian shaf perempuan di belakang. Nah, kalau untuk perempuan nggak ada masalah, tapi antara perempuan ya harus dilengkapi, Bu. Shaf muka harus dilengkapi. Ya, jadi jangan membuat shaf kecuali yang di mukanya sudah, ya itu jauh, Beb, ada di sana, berangkat sendiri sedikit. Jauh emangnya 5 kilo ente. Jangan membuat shaf kecuali yang di muka sudah lengkap, sudah rapat begitu. Kemudian termasuk karena itu as-shaf ini penting ya untuk dilengkapi. Imam itu kata Nabi SAW mu'taman, dhamin. Imam itu harus menanggung sholatnya makmum. Karena itu bagi imam jangan terlalu pendek kalau sholatnya. Ninggalkan sunnah-sunnahnya begitu, jangan, tidak benar. Ini termasuk mengkhianati sholat ini. Imam harus lengkap sunnah-sunnahnya kalau bisa, ya. Kemudian jangan terlalu panjang. Lah kalau terlalu panjang fatan, ini buat fitnah dalam urusan agama. Nanti akhirnya makmumnya yang kewalahan nanti. Makmumnya yang kewalahan, kedahawan. Seperti terjadi pernah di zamannya Nabi. Seorang sahabat namanya Mu'ad, dia senang kalau salat panjang. Makmumnya keberatan, datang kepada Rasulullah. Ditegur, jangan panjang-panjang. Ya dibaca surat Al-Baqarah, surat Al-Imran. Akhirnya ketika ditegur, si Mu'ad mengatakan, loh inti munafik berarti yang gak senang sholat panjang inti ya. Diukur sama dirinya. Akhirnya rapor kepada Nabi, ya Rasul, ya apa ini? Kalau kita gak mau sholat dibilang munafik, kalau mau sholat kalau panjang, panggil marah Nabi. Fa'afatana anta Mu'ad, mau buat fitnah dalam urusan agama, jangan inti panjang-panjangkan begitu. Akhirnya orang kapok sholat nanti, gak mau sholat berjamaah. Baca sholat, baca surat-surat yang Gisarul Mufassal, ya, yang pendek-pendek, wadduha, sabbihisma, nggak ada masalah. Jangan surat Al-Baqarah, surat Al-Imran. Kadang-kadang orang-orang dia tadi itu memanjangkan sholatnya hanya sekedar untuk enak-enakan bacaan. Waduh, diikuti seperti yang ada di Mekah, walaupun serak-serak suaranya misalnya. Akhirnya ngeletek. Dia membaca Quran bukan untuk supaya kekhusyuan dalam sholat, tapi hanya untuk enak-enakan. Berdendang jadinya, nada jadinya. Bukan bacaan yang membuat akan semakin kamu tadi itu diterima sholat kamu, semakin mantap, semakin berkualitas, tapi justru sholat kamu tidak berharga nantinya. Karena itu soft diperhatikan. Lebih lagi juga maimanah fis sufuf. Kadang-kadang orang merebut karena sholat yang sebelah kanan, soft sebelah kanan imam itu lebih afdol daripada sebelah kiri. Soft sebelah kanan panjang, sebelah kiri enggak, maksudnya diseimbangkan, yang seimbang. Lebih afdol yang kanan kalau seimbang. Lah kalau yang kanan tok kiri enggak ada sama sekali, ini nanti bisa tidak mendapatkan pahala berjamaah nantinya. Harus seimbang, harus seimbang. Alhasil as-sof ini harus diperhatikan supaya tidak menghilangkan pahala berjamaah. Lamma Nabi SAW
أثنى على ميمنة الإمام وما لها من الفضل، راح الصحابة كلهم إلى يمين الإمام وتركوا ميسرة الإمام معطلة، فقالوا يا رسول الله لقد تعطلت ميسرة الإمام، فقال النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أن من عمر ميسرة الإمام فله كفلان من الأجر. Ketika para sahabat mendengarkan, waduh pahalanya yang di sebelah kanan imam itu begitu, akhirnya pilih sebelah kanan semuanya, yang kiri kosong. Dilapori, ya Rasul kiri kosong. Kata Nabi, yang sholat di kiri dapat 2 lipat ganda pahalanya. Akhirnya juga ada yang ngerebut yang sebelah kiri. Alhasil di sini harus diseimbangkan antara kanan dan kiri. ويكره ترك الجماعة إلا بعذر من الأعذار، إذا كان هناك عذر من الأعذار، وبعض الأحيان توجد أعذار في الإنسان ولا يستطيع إبرازها، فهو بينه وبين الله سبحانه وتعالى، حيث شق عليه الحضور مشقة تذهب خشوعه أو كماله، أو كان الإمام مبتدعا وهو من خالف أهل السنة والجماعة في عقائدهم، فتكره الصلاة خلفه ولا توجد فضيلة الجماعة خلفه. وكذلك إذا كان الإمام يترك سنة مقصودة، كذلك لا من أعذار الجماعة إذا كان ذلك كأن كان مثلا يترك قراءة السورة أو يترك القنوت، فذاك لا تكره ترك الجماعة، بل يصلي، بمعنى أنه ذلك يصلي منفرد، يصلي حتى في بيته ولو مع أولاده وزوجته إذا فاتته الجماعة. فإذا فاتته الجماعة ولم يجد من يصلي معه فليستأجر من يصلي معه ولو بمليون ربية، فإنه سيجد من يصلي معه ولو بالأجرة، لكن لا يصلي منفردا. فإن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى الإمام، فإن وجد فيه خيرا نظر إلى من وراءه، فإن وجد فيه خيرا قبلهم بواسطته، فإن لم نكل إلى الصف الثاني والثالث. لهذا قال النبي صلوات الله وسلامه عليه ليليني منكم أولو الأحلام والنهى، لأنهم يكونوا شفعاء لمن بعدهم. فإن لم يجد نظر الله سبحانه وتعالى إلى الإمام ما وجد فيه خير، وإلى من خلفه ما فيه خير، إلى من المأمومون كلهم وجد ما فيهم خير كلهم، قلوبهم مظلمة. الله سبحانه وتعالى بفضله يرحمهم ويقبلهم باجتماعهم، فهذا هو فضل الاجتماع. فضيلة الاجتماع أن الله سبحانه وتعالى يقبل صلاتك بواسطة اجتماعك مع أخوانك المؤمنين، فمن حين خروجك إلى بيتك تقصد اللقي بإخوانك المسلمين والاجتماع وتكثير سوادهم والالتماس من بركات إخوانك المؤمنين بابتسامة أو بكلمة أو نحو ذلك، فإنك كلما دخلت سرورا على قلب مؤمن فلك عند الله سبحانه وتعالى أجرا عظيما، وإذا ابتسمت في وجهه كان لك صدقة عند الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لحضور الجماعة، ويوفقنا إياكم الحضور في الصلاة والخشوع في الصلاة وحضور الجماعة ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى، ونفوز في الأجر العظيم عند الله سبحانه وتعالى ب27 درجة، وتضاعف إلى ما شاء الله سبحانه وتعالى أضعافا كثيرة. فالله يوفقنا إياكم لما يريده منا، ويعيننا على ما يريده منا، ويجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ويرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، ولا يجعله مشتبها علينا فنتبع الهوى، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dimakruhkan untuk meninggalkan berjamaah kecuali karena ada udzur-udzur. Ada udzur-udzur karena pribadi. Ya. Ada udzur yang memang disunnahkan untuk tidak dimakruhkan untuk meninggalkan berjamaah. Kalaupun berjamaah, dia berarti tidak mendapatkan pahala berjamaah. Di antaranya imamnya mubtadi', bukan ahli sunnah wal jamaah. Cari imam yang ahli sunnah wal jamaah, nggak usah gabung sama sholat-sholat yang bukan ahli sunnah wal jamaah ente. Nah, cari yang ahli sunnah wal jamaah. Kemudian yang kedua, carilah kamu imam yang tidak meninggalkan sunnah maksudah. Sunnah misalnya imamnya baca Fatihah tok, tidak baca
surat, ya jangan berjamaah di situ kamu. Terus apakah sholat sendiri? Ya jangan. Sholat di rumah kan bisa berjamaah sama istri sama yang lainnya. Imamnya nggak kunut misalnya, bagi yang mazhab Syafi'i, cari yang imam kunut. Kenapa enggak? Cari yang imam kunut, sunnah maksudah. Alhasil di sini kita cari yang sempurna lah, imam melaksanakan sholat sunnah dengan sunnah-sunnahnya semuanya. Kalau bisa, bukan berarti tidak sah ya. Bukan berarti tidak sah. Tapi jangan sholat sendiri, tetap berjamaah walaupun di rumah. Tetap berjamaah walaupun di rumah sama anak-anaknya. Kalau nggak ada yang bisa berjamaah, bayar, keluarkan duitnya ente. Kenapa? Untuk dapat pahala besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayar orang. Gaji yang berjamaah anak-anak tak kasih 1 miliar misalnya. Nggak apa-apa. Dapat pahala lebih gede daripada duit itu, nilainya ada apa? Nah, kalau memang tidak ada, kalau bisa berjamaah, berjamaah, kenapa? Duitnya kasihkan pondok aja nanti. Karena itu penting untuk sholat berjamaah, saudara. Jangan sampai ditinggalkan itu sholat berjamaah, dan tentunya itu semuanya harus didasari tadi dengan ikhlas. Dikatakan Allah itu melihat sholat imam. Imamnya soleh, maka makmumnya semuanya diterima oleh Allah. Kalaupun imamnya nggak soleh, shaf pertama dilihat. Oh, ada orang yang soleh khusyuk di situ, sholatnya semuanya diterima oleh Allah Taala berkat dia. Karena itu Nabi SAW menyatakan, liyaliyani ulul ahlami wan nuha minkum. Yang di shaf pertama ini orang-orang itu yang apa namanya, yang punya pikiran bagus, yang pandai, yang punya ilmu, yang soleh. Jangan anak kecil-kecil di muka, yang gede-gede di belakang nana. Kalaupun tidak ada di shaf pertama, dilihat shaf kedua, oh barangkali ada, berkatnya dia akan diterima. Mulai imam sampai shaf pertama kau nak ngapi wis, paham ya? Maka Allah pun tetap menerima karena berkat mau berkumpul bersama untuk sholat, menghadap kepada Allah SWT untuk melaksanakan sholat. Ini loh perlunya berjamaah, saudara. Karena dengan berjamaah kita bisa bertemu dengan saudara kita muslim, kita berseri-seri dengan dia, kita bisa bersatu dengan dia, nikmat jadinya. Lo ada sholat berjamaah di masjid, ada sholat Jumat dibom, jihad fisabilillah, gini-gini nih repot ini. Akhirnya orang gak aman ada di masjid, ini goblok ini. Ajaran apa model begitu tuh? Itu dikatakan Islam sejati, tidak benar, itu tidak benar. Akhirnya orang mau ke masjid khawatir, orang mau masjid takut. Ya jangan. Ini jihad apa model begitu tuh? Ini ajaran-ajaran begini ini sudah mulai ada. Paham-paham ini kan model ada. Tolak di desa-desa Anda kalau ada orang bawa model begitu. Karena itu hati-hati. Yang tidak yang bukan ahlus sunnah wal jamaah, jangan dikompromi. Tolak. Jangan mau bergabung sekalipun ada masjidnya. Nah, sekalipun dia buat masjid, jangan bergabung. Tuh ada sekarang di dekat terminal baru sana, nggak usah bergabung, hati-hati. Nanti akhirnya kamu bisa meledakkan masjid. Ajaran-ajaran demikian ini tidak benar sama sekali, saudara. Mudah-mudahan insya Allah kita selamat semuanya. Pasuruan tetap menjadi orang yang berakidahkan ahli sunnah wal jamaah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad alhamdulillahil alamin. Untuk yang meninggal dunia mudah-mudahan Allah ampuni semuanya, dan untuk yang sakit mudah-mudahan Allah beri kesembuhan, yang punya hajat Allah sampaikan hajatnya, yang ujian Allah berikan ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. Damaikan hati, sejukkan jiwa. 107,7 FM Radio Suara Nabawi Pasuruan.